paz en conecta con tu indio interior. Un espacio sagrado creado para que descubras tu poder interno, tu calma y tu conexión con lo que eres en esencia. Aquí cada palabra y cada silencio están pensados para guiarte hacia tu propio camino espiritual, para un lugar tranquilo, espacio donde durante los próximos minutos nadie pueda interrumpirte. Este tiempo es solo para ti. Siéntate en una posición cómoda, la espalda recta pero sin tensión, los pies firmes en el suelo, las manos descansando suavemente sobre tus piernas. Cierra los ojos lentamente y comienza a prestar atención a tu respiración. Inhala por la nariz, siente cómo entra el aire fresco. Exhala por la boca, percibe cómo sale tibio. Déjalo fluir, sin prisa, sin esfuerzo. Siente como cada inhalación te llena de calma y como cada exhalación libera cualquier peso. Respira así, consciente, presente. En este momento solo estás tú, tu cuerpo y tu respiración. Yo estaré aquí como tu guía chamán, acompañándote en este viaje sagrado hacia lo más profundo de tu espíritu. Caminaremos juntos o juntas por un sendero antiguo, un camino que te llevará a encontrarte con tu animal de poder. El animal de poder es un espíritu guardián, una presencia que habita en el mundo espiritual y que te acompaña desde siempre. Representa tu fuerza, tu instinto, tu sabiduría más profunda y cuando lo conoces puedes aprender a invocarlo para recibir guía y protección. En este viaje no hay prisa. Todo ocurre en el momento justo. Solo necesitas abrir tu corazón y confiar. Sigue respirando de forma consciente. Inhalando por la nariz, sintiendo el aire fresco que entra, exhalando por la boca, dejando que salga el aire cálido. Pues tu mente se prepara y tu espíritu se abre a lo sagrado. Comenzaremos a caminar juntos o juntas por los paisajes que nos esperan. Pero antes, siente dentro de ti la certeza de que estás protegido o protegida. Todo lo que encontrarás será para tu bien. Imagina que mientras sigues respirando lentamente, un suave cambio comienza a sentirse a tu alrededor. Tu
empieza a caminar hacia otro lugar. Un lugar antiguo, sagrado, donde la tierra y el cielo se tocan. Frente a ti aparece un sendero. El suelo es firme, cubierto por hojas secas que crujen bajo tus pasos. Huele a bosque, a madera húmeda, a hierbas frescas. Cada inhalación que haces trae consigo esa fragancia pura de la naturaleza. Alrededor, árboles altos se elevan hacia el cielo. Sus copas filtran la luz del sol, dejando caer destellos dorados que iluminan tu camino. El viento sopla suave, acariciando tu rostro, trayendo consigo un murmullo lejano de agua corriente. Despacio, escucha el canto de los pájaros, el crujir de las ramas, sus hojas moviéndose como si quisieran hablarte. Sientes que el bosque te reconoce y abre sus puertas. Te acoge como a un hijo, como a una hija que regresa a casa. A lo lejos, el sonido del agua se hace más claro. Un río serpentea entre las piedras, reflejando el cielo como un espejo vivo. Te acercas a la orilla y ves cómo la corriente fluye sin detenerse. Y te recordará que la vida también es un viaje continuo. Respira profundamente. Llena tus pulmones con este aire puro. Exhala, soltando cualquier carga que hayas traído contigo. En este momento, estás listo o lista para seguir adentrándote en este mundo que existe más allá del tiempo, donde pronto encontrarás a tu animal de poder. Continúa tu camino. El bosque se vuelve más denso, más vivo. Cada paso que das parece despertar ecos antiguos, como si la tierra misma recordara tu nombre. El sonido del río comienza a desvanecerse y en su lugar percibes un silencio especial. No es un silencio vacío, es un silencio lleno de presencia, un silencio que te envuelve y te hace sentir que algo o alguien te observa. Detienes, cierras los ojos un instante, sientes una vibración suave, profunda, que parece venir desde el centro mismo de tu pecho. Es como un llamado, una voz sin palabras que te invita a seguir. Cuando abres los ojos, frente a ti hay un claro en el bosque. Entra limpia y dorada. El aire se siente más cálido. En el centro de ese espacio sagrado percibes una figura. Mal de poder. Puede que sea un jaguar, un lobo, una águila, un caballo, quizá una criatura que no imaginabas.
sabiduría de miles de años. Él o ella te reconoce, ya ha estado esperando desde siempre. No hay miedo, solo conexión. Te acercas lentamente, puedes escuchar su respiración, sentir el calor que emana de su cuerpo. Notas que, de alguna manera misteriosa, sus latidos y los tuyos se sincronizan. Inclina tu cabeza en señal de respeto. Permite que él o ella te muestre su energía. Que se acerque y roce tu mano. Ves camine a tu alrededor. Es simplemente para recibir lo que tu animal de poder tiene para ti. Puede ser una sensación, imagen, un recuerdo, un mensaje que solo tú entenderás. Respira profundamente. Dentro de ti esa fuerza, esa protección, que a partir de hoy él o ella caminará contigo siempre. Unos momentos más frente a tu animal de poder. Míralo a los ojos. En tu memoria cada detalle, el brillo de su mirada, la forma en que respira, la energía que emana de su presencia. Siente en lo más profundo de tu corazón la gratitud por este encuentro. Inclina tu cabeza o coloca tu mano sobre tu pecho. Grito de respeto y reconocimiento hacia este guardián que ha decidido mostrarse. Dile en silencio o en voz suave: gracias por estar aquí. Gracias por caminar conmigo. Entiende, necesitas más palabras. Observa cómo poco a poco comienza a retirarse. Puede que se pierda entre los árboles. Puede que vuele hacia el cielo. O que se funda con la luz dorada del claro. Pero aunque se aleje, sabes que no se va del todo. Su espíritu permanecerá contigo siempre que lo llames desde el corazón. Vuelve a poner tu atención en el bosque que te rodea. Escucha nuevamente el murmullo del viento, el canto lejano de un ave, el crujir suave de las hojas. Caminar de regreso por el sendero. Sé que cada paso te trae de vuelta poco a poco a tu cuerpo físico, al lugar donde comenzaste este viaje. Percibe de nuevo el peso de tu cuerpo, la posición de tus manos, el contacto de tus pies con el suelo. Respira profundamente. Inhalando por la nariz, exhalando por la boca. Entiendo que la energía de tu animal de poder se integra en ti. Cuando lo sientas, mueve lentamente tus dedos. Rota suavemente tus hombros y abre los ojos, llevando contigo esa fuerza,
esa paz y esa conexión que has despertado hoy. Bienvenido o bienvenida de regreso. Que la energía de tu animal de poder camine siempre a tu lado. Hasta un próximo video. No olvides dejarme un like y suscribirte.